Fraccion di MEP den Parlamento ta sinti cu gobierno a benta un dump den cura di ciudadanonan na Santa Cruz y a haci esaki sin informa ningun hende. E fraccion di oposicion ta tilda gobierno di neglisha interes di habitantenan den e area di Sabanilla Abou y e ora Parlamento mester tuma accion. P'esey a invita gobierno bin duna cuenta y djaranson Parlamento ta trata e asunto di e buraco na Sabanilla Abou. 3 siman pasa, fraccion di MEP a pidi un reunion publico riba e dump na Santa Cruz pasobra ta sinti cu gobierno ta neglisha interes di hende na banda. Con gobierno ta hisa benta un dump den nan cura cas sin sikiera papia cu nan, sin sikiera informa nan, sin sikiera scucha nan. Nos a manda varios recordatorio, sin embargo, e fraccion mayoritario den Parlamento tal tin mester di mas tempo pa nan haci nan huiswerk, nos a haci prome caba, pero awor aki na 3 siman despues por fin e reunion a wordo yama. Fraccion di MEP den Staten tin hopi interrogativa ainda riba e plan di gobierno pa sania e buraco na Sabanilla Abou di forma sostenibel. Kier tapa e buraco aki cu material di construccion. Den otro palabra, material no organico cu no tin un factor contaminante pa e area. P'esey den proximo reunion publico, fraccion di MEP lo carga e deseo di habitantenan tambe di e area. Habitantenan tin un preocupacion. Y ora un gobierno no ta scucha e preocupacion di un habitantenan, of ora gobierno ta neglisha interes di ciudadanonan, anto ora e Parlamento tin cu step in. E reunion aki ta tuma lugar djaranson mainta 10 or, e habitantenan a pidi nos pa vocifera nan deseo ferviente, pa no bin un dump einan na Sabanilla Abou Cobalodo, sino pa conserva e lugar einan pa agricultura. E ta caba un lugar cu ta conoci pa hopi plantacion ta tuma lugar y nan kier want'e asina. Nan kier conserva e lugar pa turismo, pasobra e caminda cu ta pasa dilanti di e dump ta caminda cu hopi turista ta frecuenta. Esey lo presenta den e reunion djaranson. Ta reconoce cu tin un problema di sushi riba e isla aki, pero cu segun MEP, gobierno a haci poco pa soluciona. Berdad ta cu Aruba tin un problema cu sushi. Berdad ta cu nos tin un gobierno cu 4 aña largo no a haci nada pa atende e problema di sushi. Anto awor cu nan kier soluciona riba lomba di habitantenan di Cobalodo y Sabanilla Abou. Y nos t'ey pa defende, nos t'ey pa husticia vence y nos ta spera cu gobierno ta habri tambe pa tene na cuenta interes di habitantenan aki. Giovanni Müller, Noticia di Nochi. Segun e lider di fraccion di MEP, e minister encarga cu Serlimar, esta Benny Sevinger, mester respeta ley y interes di habitantenan den e area di Sabanilla Abou. E miembronan di fraccion geel ta sigui califica e idea di sania e buraco na Sabanilla Abou como un intento pa converti esaki den un dump. E hecho cu gobierno a papia di un landfill pa resto di construccion no ta convence MEP. Lider di fraccion geel ta bisa cu tanten e no mira idea aki riba papel e no ta kere.